tere hommikust ja tere hommikust Uus-Meremaalt. Siin aurab minu, mis see oli, võililletee, röstitud võililletee. Lõhnab küll väga-väga hästi, aga ühesõnaga meie reisi sihtkohaks on siis seekord Uus-Meremaa ja me jõudsime siia eile öösel majutusse ja magama. Me jõudsime äkki mingi peale kella 2 öösel ja nüüd ärkasime natuke peale 7, nii et unetunde väga palju pole, aga täna me alustame vaikselt oma seikluste ettevalmistamisega. Ehk siis lähme võtame campervanni, lähme ostame söögiasjad ja natuke võib-olla peame üleüldiselt plaani, sest me teame enam-vähem, mis ringi me siin tahame teha, aga täpselt nii-öelda plaani pole paigas. Aga jah, eks te siis näete jooksvalt siis, kui me ise ka, ma ei tea, mis ma tahtsin öelda. Ja nagu te näete, siis kaamera kvaliteet või pilt võib olla natuke teine, sest et ma lõpuks, laske ma näitan teile teid. Soetasin omale sellise nunnu vlogi kaamera, sest ma otsustasin, et kui ma seda teen, siis ma tahan teha seda nii, et on mõnus ja mugav. Et ma ei pea telefonist neid klippe otsima ja saatma kogemata hunnik valesid klippe oma arvutisse, siis seal sorteerima. Ja siis see võtab nagu 7 korda kauem aega. Pluss juba ma olen aru saanud, et sellega on nii palju mugavam filmida. Siin on väike ülevaade, mis me siis ostsime. Siin on kõik, mida ei pea külma panema. Hapukurk, maapähklivõi, tatlid, õli, maitsaineid, njokisid loomulikult. Ja siis wrapid. Siin on igasugu tee, purustatud tomatid, tuuna, oad, ühesõnaga kogu selline kraam tähendab. Nõudepesuvahend, mullivesi, kräkkerid. Siin on meil igast värskeid kraami, mesi, ähtlid, sibulad, apelsinid, banaanid, mis iganes. Ja siis vesi. Ja külmas on meil siis, nagu näitasin, hapukurk, majonees, 2 kombutšat, millest selle üle ma olen väga elevil. See on mustika, virsiku ja ananassi mango. Ja siis meil on siin muna, chorizo, tatlid, kreeka jogurt, tomat, mustikad, maasikad, hummus, feta ja tavaline juust. Ja siin meil on siis täna, homme ja mingid asjad veidi kauemaks ka. Super. Kuhu nüüd edasi? Ma ei tea, võtame sulle süüa kuskilt ja võib-olla ma võtan ka väikse ampsu. Ja siis vaatame, äkki kohtume kaasteelistega. Jah, äkki sõidame järgi neile. Ja paks saiaga, igal juhul. See on meie väike tagasivõidlik pesake. Siia siis saab poodi teha või üles või mõlemat või? Jah, aga ma arvan, me teeme alla. Jah, võt, selline ta on. Oh my god! Nii peale paaritunnist sõitu me oleme jõudnud Kaikuurasse ja no vaated, nagu te näete isegi sealt tagant, on täiesti imelised. Siin on minu ülitubli kaasreisija, minu autojuht, meie autojuht. Lähme igatahes nüüd otsime üles hülged. Nii mulle juba kaugelt jäi see nunnupall silma. Vaadake, kui nunnu! Lõpeta, vaata, kuidas ta naeratab. Läheb vaata. Siin ma pean küll kaameraga kohe pildi tegema. Ma seda võin auto juurde. Tere hommikust, on reisi teine täispikk päev ja me hakkame tegema oma hommikusööki. Ja teate, mõtlesin, et kui me siin juba matkamisest räägime, siis räägime ikkagi ausalt, eks ole. Et väga tore ja mõnus on küll, aga see tunne, nagu oleks koolihommik ja keegi ajab siin sealt külmast voodist välja, see ei ole väga mõnus. Aga selle eest me saame nautida vaateid, selliseid igasuguseid
laske ma näitan teile. Saame nautida selliseid vaateid oma hommikusöögil. Siis justkui on see seda kõike väärt. Nii et teeme hommikusöögi, kohtume oma teekaaslastega ja alustame teise päevaga. Nii, mis kombucha meil täna on? Täna me proovime ananassi mango kombuchat. Ai. No, lõhnab hästi. Ja siis saad võrrelda selle mustika omaga. See on hea, on ju? See on hea. Ma annan proovin ka. Okei, see on väga hea. See on parem kui mustika. Minu reaktsioon versus Kaisa reaktsioon. Mina ütlen, see on hea. Sa ütled, see on hea. Sarvedega kindlasti. Aga... Emapõtradel on sarved? Jah, ja neil on sellised lehvivad kõrvad. Aga nagu, kas on sarved mõlemal poolel või? Oleme jõudnud oma esimesele minimatkarajale, nii et lähme vaatame, mis vaateid siin pakkuda on. Põhjapooluse New Zealand. mõttes siis nagu... Meil on siis väike lõunapaus ja me teeme lõunaks gnocchisid, chorizo, ubade ja nende purustatud tomatidega. Ja siis samal ajal, kui Marek teeb meie lõunasööki, siis ma teen juba valmis meile näiteks õhtusöögi või mis iganes vahepala või millal me tahame seda süüa. Teen tuuna sellise müksi, kuhu läheb tuunikala, punane sibul, hapukurk, mais ja majonees. Ja siis meil on ostetud wrapid ja juust, et teha selliseid väga kiireid wrappe. Nii et see on see, mis meil hetkel siin kämpimismenüüs on. No nii, meil on reisi 3. täispikk päev alanud ja käisime pesus. Kui mõnus on olla puhas. Ja mis ma tahtsin öelda? Jah, nüüd me võtamegi suuna rohkem lõuna poole. Ja täna on ootamas meid, et me oleme liustikke ja enne seda kõike me lähme teeme kuskile hommikusöögis. Me startisime täna mingi 7 aeg, ehk siis vahetult enne päiksetõusu. Ja nüüd tulimegi duši otsima, aga no alati on vaja münte, siis vaja raha kuskil välja võtta, siis on vaja seda raha kuskil ümber vahetada ja siis alles siia pessu tulla, nii et me lähme teeme kuskil 40 minuti sõidu kaugusel ühe mõnusa hommikusöögi ja siis vaatame edasi. Et suure tõenäosusega täna lähevad meie teed Kaisa ja Martiniga lahku, kuna nende reis on paar päeva pikem, siis neil ei ole mõtet sõita nii kiiresti seda marsruuti läbi ja meie ei saa teha aeglasemalt, sest et siis me peame skipima mingid asjad. Aga meile õhtul panime väikse plaani paika. Kohe vaatame siin. Et kuigi üritame ikkagi või oleme võrdlemisi spontaansed, siis me saime aru, et kui me tahame kuskil jõuda, siis me peame natuke läbi mõtlema. Nii et me eile õhtul panime siia oma plaanikese paika. Ehk siis täna me lähmegi neid liustikke vaatama. Ja siis homme peaksime jõudma lõpuks Queenstowni. Ja siis reedel me juba hakkame liikuma tagasi üles. Ja reede laupäev oleme siis Mount Cooki ja Lake Tekapo kandis. Ja pühapäeval me siis peamegi selle vänni juba ära viima. Nii et see reesadais nädala pärast, aga ma räägin nagu see oleks homme. Igal juhul järgmine pühapäev nädala pärast me viime juba vänni tagasi ja meil ongi siis plaan veeta lihtsalt üks päev Christchurchis ja jah, igal juhul vaatame siis, kuhu meid täna see tee viib. Kõik, mis ma tahaks, oleks lihtsalt süüa. Nii, me tegime siis banaani muna kaneeliseguga, tegasime sükse miksi ja siis praadisime saiad nagu vaesed rüütlid. Mitte päris. Ja peale panime kreeka jogurtit, mett ja maapähklivõid ja mustikaid. Nii et maitse, mis kuidas on. Tuleb väga hea. Väga maitsev.
järgmine peatus Franz Josef Glacier. ehk liustikud. Let's go. Need ei ole nagu videot. kui suur ja äge see. See ei ole see üks. Ma seda tossu nägin. Tule siia, tulitle. Franz Josef Me Glacier. oleme kohale jõudnud. Franz Josef Glacieri juurde. Buss on pargitud, potid on õlal ja lähme vaatame siis, mis vaateid me siit näeme. Ma näen, et see tabloo ütleb, et me näeme neid liustikke 3000 meetri kauguselt, mis on päris kaugel. 3000 kilomeetrit, ei, 3000 meetrit. Nii kaugel, see on nagu Palm Beach ühest otsast teise. Mida? Kuidas kommenteerid vaadet? Väga ilus. Lund varemgi nähtud. Aga neid see on mägesid... nagu haruldane või? Nagu need tässä need Kuhu me lähme? No proovime siia minna või? Või View of Views. Alustame ühest. No ma olen sinna Reflection Islandi poole kõnnimas on hästi. See on juba päris matka moodi, kui ma praegu vaatan, nüüd mul oleks jälle kõhtuseks. hea soe pauguti on siin küll. Nii, kuidas need värid selga käivad? Hardi koloonia. Reaalsed auguvad ju. Ründame. Ma arvan, ta on kuri, et sööb. Või see oleks vaat komöödia.